Hola, Jocelyn, ¿escuchaste eso? Se escuchó un ruido muy extraño. Nana. Sí. Jocelyn, vamos a averiguar qué es. Tengo miedo. Mano, ¿qué haces? ¿Escuchaste eso? Ay, escóndete. Jocelyn, tenemos que averiguar qué es. Vamos. Ustedes son los niños que se portan mal. Nosotros nos portamos bien, no, nosotros nos portamos bien. Bueno, si me llego a enterar que se portaron mal otra vez, voy a venir por ustedes. Sí, vamos a venir por ustedes. Así que se deben de portar bien, porque si se portan mal, vamos a venir por la noche y nos los vamos a llevar de un pie. Sí, ya no nos vamos a portar mal. Sí, ¿verdad que sí? Sí, ya no nos vamos a portar mal. Adiós.